¿Qué rollo, mi gente? Bienvenidos a un video más acá de mi casita. Ahorita les voy a mostrar cómo está quedando la habitación. Que anteriormente le había mostrado en un video que tenía triple y luego le estábamos poniendo la tabla roca. Pues ya le aplicamos el Ready Mix y miren cómo quedó. Ya le apliqué Ready Mix a todas las uniones y así quedó, miren. Así quedó. Ya no falta lo que es pintarlo, poner el color. Ahí llegó el supervisor ahí a supervisar la obra, a ver cómo quedó. ¿Qué, apa? Y así está quedando, mi gente, lo que es mi casita rústica, que era de tarimas. Pues miren por la parte de adentro cómo está quedando. Muy chingona, bien bonitas. Y recuerden que en un video anteriormente había publicado una reja que he hecho de herrería. Pues miren, ya la instalé también, así quedó. Era para esta recámara. Ya la instalamos, no falta que ponerle el cristal, el vidrio, y miren cómo quedó. Quedó a la pura medida exacta ahí. Miren nomás. Ya nomás ponerle lo que es el vidrio y queda ya lista, terminada. Ya no falta poner el color, mi gente. Pues los sueños se cumplen y sí se puede lograr si te lo propones. Mi gente, los invito a que me sigan. Y si no me siguen, síganme para que se enteren de los avances que le estoy haciendo y los arreglitos que le estoy haciendo en mi casa. Y para que vean de lo que estoy hablando cuando empecé desde un principio. Vayan a ver mis videos para que se den una idea y ustedes también puedan hacerla de ustedes. Ánimo, nos vemos en un próximo video. Saludos, bendiciones.